siis nagu, et sa tuled rulaga üle siia ja jääd kinni, eks? Niimoodi. Jah. Sa arvad? Et jah, et see võiks olla, ma arvan, siia poole välja natuke vähem kui üles. Paneme niimoodi. Ta on. See pool tehtud. Pool tehtud või? Jah. Jumal hästi, ongi. Väga hästi. Lähme vaatame, kas on pikkuse osas ka okei. Kuule, see on perfektne. See ei ole see positsioon veel. See oli välja. Need on täitsa sees. Minu arust see on suht perfektne. See on hea. Vaata, see on ülihea. No, tahate põrgata? Midagi ilusam. See oli väga tuleb sekkuda. Kui te naabritega ei arvesta. Ma olen kunstnik ja olen tundlik ja näen, kui midagi on väga valesti, siis ma ütlen ja sekkun. See on naabreid segab. Kas te nagu mõtlete, et miks need tavaliselt need pannakse sinna metsa sisse, nagu majadest kaugemale tehakse, kus inimesed saavad tõesti minna, et seda kogukonda mitte segada. Ma ei ole mingisugune kuu pealt kukkunud inimene, teate, et meile naabritele see ei sobi, eks ole. No absoluutselt ei. Mitte midagi nagu ei loe. See oli 70ndate lõpus. Ma ütleksin, ma oli mingi 13-14, midagi sellist. Keegi ema või isa pääses Kanadasse oma onule külla ja tõi mulle Kanadast rula. See juhtus suure tõenäosusega kusagil 79. Ja suure tõenäosusega oli see inimene, kes mulle seda rula näitas, oli Jorma Holl. Ja kutsus mind siis ka visutiimi. No ma tagantjärgi imestan, et nii ruttu tuli siis see viisnukas USA vabrik hakkas neid rulasid tegema. Meie noortega võeti nagu kontakti, et hakati tegema rulasid ja siis toodi meile katsetada neid rulasid. Visu siis otsustas hakata rulasid tootma kogu suurele Nõukogude Liidu territooriumile. Siis neil oli vaja ka tegelikult seda asja ka propageerida. Lihtsalt see laud ratastega ju ei andnud mingisugust informatsiooni, kuidas sellega tegutseda. Nii et see esimene vaade oli selline, et see on täiesti arusaamatu riist. Alustame oma lühiekskursiooni Arnold Weimeri nimelises Võru gaasianalüsaatorite tehases. Tehas rajati 1959. aastal ja selle aja jooksul on siin valminud enam kui 100 000 gaasianalüsaatorit. Seal tuleks nagu meeles pidada, et Visu tegi laudasid ja komplekteeris, aga väga oluline roll oli ka Võru gaasianalüsaatorite tehased, kes siis andis need suurepärased või nendelt tulid need suurepärased rattad ja muu. See Visu rula alguses, et need rattad olid väiksemad ja see rula oli vineerist ja sellele tehti siis peale igasuguseid liivapaberist, et see gripp või et ei libiseks pealt. Ja ta oli ise nagu kõrgem ja rattad olid libedamad, nii et nagu asfaldi peal see sai võis alt ära minna. Tahame rääkida teile sellistest haipidest inimestest ja haipist tegevusest, nagu on skateboarding. Kaua nagu Eestis sellist ala üldse viljeletud on? Seda ala on viljeletud kuskil vähemalt aastast
nimelt seda ala, et sa nagu hüppad ka selle rulaga, mitte ei sõida seal slaalomit ja tead muidu niimoodi põlve peale. Kuidas te üldse nagu jõudsite sinna skateboardinguni? Ma jõudsin läbi nende filmide, mis kinos olid kunagi. 86 aasta oli siuke film nagu Trash In ja seda näitas õnneks siin kinodes ka. See, kus me rulameestest. Kõik tulid välja ja kogu saalitäiest 3 tükki läksid kohe ruladega sõitma ja teised ajasid oma asju edasi. Ma ei tea, miks ma pidin kohe minema hakkama sõitma ja mingi kapi uksed panema kuskile seina peale. Võrdlesime, et nagu filmis oli selline lauda nii selge, aga meil on mingid väikesed kitsad. Hakkasime ise tegema vinilist saega, käega, pärast leotasime nagu vees ja siis pärast vastu radiaatorid panime. Üks tädike müüs selle Facebook Marketis ja laud peaks olema aastas 78. Ja kui niimoodi uurimise järgi on sellest ajast laud, kui tüübid hakkasid nendes basseinides sõitma. Et palju on pilvas. Isegi see Võru laud on laiem. Jaa. Et mul oli see üks sõber, me saime kuskilt Soomest need Ameerika lauad. Aga midagi eriti teha ei osanud nendega, et niisama sõitsime selle, proovisime midagi teist ja kolmandaga, siis kuulsime, et lauluväljakul käivad mingid tüübid sõitmas, kes oskavad sõita, et siis läksime otsima neid. Ja siis olidki vene tüübid. Kõik tegid seal vingeid trikke, särke, värke, saime nendega tuttavaks. Hello? Üks kord nagu olime lauluväljakul, nagu ma mäletan, ja viigisi ja tuli Mike koos Rakkeliga ja nad olid sellised metallistid nagu pikkade juuksedega. Igaüks, kes oli nagu lauaga, siis oli sõber. No eks tegelikult ikka esimest korda rulatamist nägid kuskil televiisoris, et meil seda rulatamist siin, kui väike oli nii olnud, olid need mingid vene rulad. Linna vahel, kui meie vanem põlvkond, kes olid peamiselt siis vene kutid sõitma hakkasid, neid ma nagu vaatasin, kuidas nad sõidavad. Käisin karate trennis peale kooli ja siis pärast kooli ma läksin Lasnamäele bussi peale ja siis ma istusin ümber niimoodi, et ma tulin Polütehnikumist, ma jäin Tammsaare parki istuma, ootasin viimast bussi ja siis ma vaatasin mingisugune tunnik alati pärast trenni, kuidas seal Viru keskuse külje peal kutid seda metalläärt sõitsid nagu profiruladega, mõlemad rulaotsad üleval nagu. Ja siuksed ei olnud linnas kellegil, neid olid võib-olla paaril kutil oli isegi nagu rulakossid, et sa teadsid nagu kosside järgi, kes inimesed on. Neile nägin seda pruunide eesidega seda tüüpi. No, ma nägin ka teda, see on vist see Kulpa. Tegelikult 92. pooles seda asjaga alustades, ega see ei olnud nagu peavoolu mõttes kuidagi nagu lahe värk, absoluutselt mitte. Et said kuskilt hingehinnaga endal need päris rulatossud ja siis läksid nendega kooli ja siis esimene järk oli nii, et pigem olid ikkagi nagu mingi imelik veidrik, kellel olid koledad ketsid jalas. Et siis juba ega palju aastaid ei läinud, kui juba pani Tanel Padar endal vänsid jalga ja siis oli nagu kõik, et siis me teame, mis see täna on, eks. Ma tahaks sõita natukene, kus see sobib teile. Tohin natuke kellegi rulal võtta. Joosta julge, aga sõita. Sa võid katki teha selle? Ei, ma ei teagi. Selle laua või? Ma võin proovida natuke. Sa nagu ei tunne
oota, kaua sa ootad siis veel? Mõned nädalad ikka. Mõned nädalad, nagu mingi septembris sõidad? Jaa, hakati septembris midagi sellist sõita. Ma ei tea, see oli mõnus sõita lihtsalt. Ja lihtsalt sõpradega hängida oli lahe. Ja kui nad lähevad rulatama kõik, siis mis ma teen seal niisama. Et ma tahtsin ka rulatada muidugi. Kõik muusika ja need riided, kõik, mis käib sellega kokku, nagu kõik hakkas meeldima. See, et sa näed lahe välja, sa teed lahedaid trikke, sa teed neid lahedates kohtades, ei ole ainult mingi siuke skatepark. See tundus huvitavam kui see, et lihtsalt käid koolis ja käid umbes sujumistrennis ja no siuke suvaline nagu. No, aga kui sa käid trennis kuskil mingi iluvõimlemises või balletis ja siis iga päev lähed sinna, tahad paremaks saada ja siis esined kuskil. See on seesama asi, see on lihtsalt see, mis sulle meeldib teha. Ma ütleks, et seda on väga raske seletada inimestele, kellel ei ole mingit passionit elus. Kahtlemata on see elustiil, aga nagu see lööb välja riietuses, jalanõudes, ma ei tea, aluspükstes ka. Esiteks ma ütleks, et neid rulatajad oli hästi vähe. Et siis kui ma tulin aastal 95, siis need, kes mina teadsin, olid nagu umbes ühe käe näppudega lugeda. Noh, ma räägin Maigust, Sergeist, Anton, Juri ja siis Juri oli nendest võib-olla see, kes üritas nagu aktiivselt kuidagi mingid välissuhteid või midagi sellist, et uurida, et kes on kes ja kes teeb mida ja kellega võiks nagu ühendust võtta ja nii. Tal oli nagu selline kuidagi, ma ei tea, mõte, et midagi suuremat võiks juhtuda. Neil oli side sellel ajal lätlastega, kellega nemad said oma asjad ja videod. Põhiliselt oli Juri, kes kõik asju tarnis ja sebis ja ta oli nagu meie see rulamajakas, mis ta teadis kõike, mis Ameerikas toimus. Tal oli kõik tuttavad, tal oli kõik materjalid, kõik asjad. Juri loogiline, holy shit. Tere. Mike, remember what year those like the Santa Cruz team was here? Pros? 93, 4, 5. And it was like the first time actually seeing like American pros and stuff. So it was mind blowing, like by the the way they looked, the boards and skulls and shoes and how they talk and all that stuff. It was pretty cool. You could tell if somebody skates. You see somebody like had like tore shoes, like whatever certain way they dressed, And then you go and talk and everything is okay. And then you just become friends, That's how we in go. Second. We go to Latvia and we meet somebody who skates and we can stay at their house. They, get us food. And the very first time we went to Latvia, there still had like the old school boards and it was like already time everybody's skating like I've never seen the popsicle boards yet. And we show up at the street course and everybody like dressed, like baggy pants and like, and we still have like, grandpa sweatpants on and like the old school boards and you look like dorks. Juri ostis video Useless Wooden Toys ja see video vaatasime, ma ei tea, 1000 korda seal nagu aeglases režiimis, et vaadata, kuidas trikid tehakse ja juba järgmisel aastal, kui tulime Lätti, siis kõik olid nagu vau, panime kuulus. I took a second place. And everybody was just like, holy shit, where you come from? It's just like, I just saw videos all day long. Ja oma olemuselt olimegi siis tolleaegse siis viisnurga
tehase tiim. Aga selle tiimi eripära oli siis see, et me saime eksperimentaallauad. Siis see tootearendus käis kogu aeg edasi. Ma mäletan, et minul, Jormal ja Priit Matsil ja Hannes Tilgal olid juba viiberlauad. See efektiivsus sõitmisel ja ka manööverdamisel muutus täiesti teistsuguseks. See oli nagu öö ja päev. Meile tehti lauad meie kehakaalu ja siis konfiguratsiooni järgi. See oli uskumatult kihvt aeg, et sa saad olla mingisuguse toote sünni juures ja vähemalt 80 aasta. Siis oli mul kindlasti selline laud, mis oli igatepidi sobiv, nad enam ei purunenud ja nendega siis sai ka rõõmsalt käia Eestis võistlustel ülbitsemas. Tervisespordipäeva raames korraldati esimesed rulavõistlused september 1980. Siin on olnud mingi Rakvere rajoonikomitee ja Komsomoli komitee korraldatud rulavõistlus. Eks need kõik olid natuke kontrakultuursed elemendid, eks seda Nõukogude võimu me ju kirusime kõikides võimalikkudes käänetes, see oli nagu see, et me naersime, kui meil on Komsomol autasustab rulavõistlustel. See oli hästi absurdne meie meelest. Et kõige sellisem levinum oli siis, kus oli väga hea asfalt, oli ümber Endla teatri hoone. Ehk siis üks ring või 2 ringi ümber Endla teatri ilma, et jalga maha paneks. Tõugata ei olnud lubatud. Kogu aeg käis hoad täie rauaga ja 2 stardid. See, kes võitis, siis see oli siis sel päeval punn. Auhinnaks oli ikkagi rula ja viisnoka võistlustel ma võtsin mitu rula. Et siis oli nagu seda spordivarustust ikka oli mitu tükki ja neid siis laenati sõpradele ja sõideti ise ka. Meid oli palju toredaid tüdrukuid, et mu õde oli kaasas selles pundis ja siis olid Jaana ja Ülla ja Kati ja meid oli palju tüdrukuid. Nii peaks olema okei. Oota. See on see siniste pükstega pisike tüdruk, kes millele järgi sõidab. Seda pani drop-inni sealt ise ja viimastel päevadel käinud ise sõitmas tähega. Roosa kiiver peaks peal olema peas. Ootas seal keegi on naisterahvas rulaga. Tšauki! Ja kõik veits helinevad täna vist. Hello. Kas ma tulen, jah? Kas te olete varem rulaga sõitnud? Ei ole? Natukene, okei. No ütleme, et Eestis tegelikult väga palju tüdrukud veel rulatamisega ei tegele niimoodi, et oleks igapäevne, et see oleks nagu nende üks osa elust. Nii. Tule, ma näitan sulle, kuidas jalgu võiks hoida rula peale, et sul oleks lihtsam. Seisa püsti. Ma hoian rula kinni. Pane see esimene jalg ilusti peale. Nii, nüüd pane tagumine jalg peale. Nii, ja nüüd keera mõlemad jalad otseks. Nii, ja see ka otse. Et tüdrukuna ma ise tunnen, kuna minuni jõudis rulatamine hiljem, eks me oleme natukene võib-olla 2 jalaga maa peal, et ei julge päris hulle asju teha, et katki ennast kukkuda või veel midagi. Et ma arvan, tüdrukutel on see kuidagi natukene teistmoodi ja ma arvan, need, kes alustavad lapsest saati, et neil on palju lihtsam selle olukorraga harjuda ja nad ei tunne võib-olla nii suurt ohutunnet kui meie nii-öelda vanemas eas. You're good? Yes, one more try. Goofy business. Vabaduse tunne.
Minu arust ma ütleks, et see on nagu meditatsioon, aga nagu sa ei mõtle millelegi, mõtled ainult ruletamisele. Võib-olla üks väike tipp, mida ma sulle annaks, et pane eest jalg natukene keskele poole ja võib-olla võid põledes ka veits alla minna. Ja järgmine step, mis me õpime, on kickflip siis. Davai. Fucking trukkid on mingi... Kas ma ootan veel kedagi või? Nii et me oleme nagu session juba... Mida? Kas me oleme nagu juba session? Jaa, tere session. Ma ei saa aru, mis te istute siin tere. No ma ei tea, miks te istute? Ma hakake sõitma. Ma ei taha üksinda sõita. What the fuck? Vaieldamatult olen patrioot, sest juured on mul sügaval. Eesti mullast tihti tulevad mulle küllana. Ma kõikjalt kostub hõikeid, et elu liiga lühike ja seda ühes kohas veeta on maru tühine. Pakin kohvri kõhusöö täis, viskan 5K perele homidele, sest ei viitsi riielda. Miks taas kord teadmata ajaks ma ringi hulgun, avastan uut territooriumit kui kuu purgu. Reisi kaaslaseks vaid vass ja mu player. Hambahari termoses on kohvi, mis veel eilne. Paar raamatut sundub... See on nii hull, ma tegin ära selle. Ma nagu armusin sellesse, et isegi kui ma olin väga-väga halb, siis ma armastasin seda. Iga päev sõitsin igale poole kooli, bussipeatusesse, rongipeatusesse, igale poole sõitsin rulaga. Miks? Sest ma ei saanud sellest üldse aru. Ma ütlesin, kuidas ta sõidab puutükiga, kuidas ta tõstab seda õhku, et kuidas see võimalik on. Et seal ei ole mitte midagi, mis hoiab seda kinni. Ja siis ma ütlesin, ma tahaks ka seda ära õppida. See oli muidu mu põhisõidusärk. Aga asjad peale olid. Tahad ikka homme trummi mängida või joonistada. Me alustasime, siis oli see striidi värk, vaata, jumal ükskõik oli puule vaatasin. Videos oli väga ebahuvitav, olid rämbid, värgid, aga kõik see, mis oli see tänavasõidu lihtsalt siuke ollimine tee ääres, et see oli huvitav. Ega polnud kohtagi, keegi kuskil ei lubanud midagi teha. Kõik oli siuke, mis asja te tahad? Mis rula, käige perse? Väga kurta ei saaks olukorrad praegu üle. Ja suvel? No suvel ei tohiks üldse kurta enam, aga... Näidake mulle teda, kes see kurdab. Kes see kurdab? Nii rugees. Otsisime igast erinevaid, seal vahepeal oli mingi ajuks koht, oli Lasnamäel mingi vana tehas, mille ehitus jäi pooleli, betoon põrand. Mitte siuke sile, aga sõideta tolmus. Ja siis ma arvan koonduski kuidagi, et sadamasse tehti asfaldit ja siis oli järsku ainult sadam. Siin oli politsei, enam ei ole. Politseid on ära läinud, aga politsei maja ees me sõitsime. Keegi ei öelnud midagi. Ja no see üldine rütm oli vist ikka selline, et siin sadama juures saadi kokku ja tehti sooja ja vahest kestis 10 tundi. Ei saanudki midagi edasi, aga siis edasi mindi kuskile mujale. Aga ma tahtsin Maigi kohta veel seda rääkida, et tal oli see, et ta istus seal putkas, seal oli need autod sõitsid sisse, seal oli putka, siis ta vahepeal sõitis, vahepeal pani oma selle Tallinki selle Estline'i vesti selga raadiosaatega, käis seal lasi autosid välja ja siis kui autod läksid laeva peale, siis ta tuli sõitma jälle. Ma arvan, võib-olla ükskord oli, et hüppasin sealt lauaga välja, siis jäi kõigile meelde. Aga põhimõtteliselt oli sama koht, kus nad sõitsid, need check-in'i putkad olid siin kõrval. Pigem oli, ma vaatasin aknast, et kurat, tahaks sõita ja tööd tegema.
talved olid ju nii, et kogu aeg oli, ütleme, nagu peamine see alltekst oli nagu võitlus sellega, et leida võimalus, kuidas talve sõita, et oleks mingi sisepark või sisehall. Kuskilt kellegi kaudu saadi need ruumid, see oli ühe talve seda, mis seal tselluloosis oli, seda ma üldse ei tea, kelle kaudu need ruumid saadi ja kuidas ehitamine äkki mingi hetk. Pärast seda koliti sinna samma alla kuskile. Vahepeal oli Lasnamäe konverse, et see oli juba nagu selles mõttes nagu ikkagi avalikum koht. Seal toimusid ka mingid võistlused, seal käisid juba soomlased külas. On and off on olnud siin mingid sisehalle Tallinnas. Ühesõnaga midagi püsivat ei ole kunagi olnud, et need talved on alati olnud suhteliselt süksed nagu igavad. Ei arene ja ei saa sõita ja siis tekib kiusatus tegeleda mingite muude asjadega, mis ei ole nagu rulatamine. Ja siis me tundsime, et me oleme talviti oleme haiged ja meie haigused vajavad ravi. Ja külm pikk talv ilma rulatamata teeb noore mehe haigeks. Ta korjab üles alkokombeid, tervis kannatab. Ja siis me otsustasime, et on vaja rajada haigla rulapark, kus meie oma haiguseid saame ravida ja võtame vastu ka teisi, kes vajavad ravi. Kuskilt saime mingisugust väikest toetust, aga põhimõtteliselt kõik enda jõududega panime siis mingi 4 päevaga selle pargi püsti seal. Ja see tuli päris hea. See tuli väga hea. Stop. Õige. Kunagi kui skateparke, siseskeitparke polnud, siis me põhimõtteliselt ootasime selliseid päevasid. Tuleb! Selliseid päevasid ootasime, kus on asfalt kuiv ja päike paistab ja miinuskraadid, aga selliseid kordi on aastas mingi 3-4 päeva või talve jooksul siis. Ma pole näinud, et ta varem oleks reili teinud. On ta teinud, jah? Ta on teinud, jah. Okay. Mind isiklikult on see ikka väga palju päästnud. Nii mentaalselt kui füüsiliselt. Need noored panevad nii retsi nagu, et panevad. Mul on nagu, esiteks mul on hea meel näha, aga teistpidi ma nagu kadestan. Ma tahaks, et oleks omal ka nii palju seda huljulgust. Kuule, come on, siin ei saa võrrelda. Kes mida oskab. Igaüks lihtsalt õpib seda, mis ta tahab. Otsa. Selle lemon pepper asemel, mis sa puhtsid ja mingi hot honey meil. Mis see on? Kas see on honey või? Hot. Lemon pepper väga hea. Nagu mingi kõvad linnad nagu Berliin ja Pariis on ka kõvad rulatamises. Aga Barcelona ja Magba on ikka mitu aastat olnud üleval nii-öelda. Hästi paljud pro-rulatajad on käinud seal. See on nii suur linn, sul on iga nurga peal on midagi. Ma Rainilt ka küsida. Ma isiklikult tahan näha, et see on olemas, et see on päris. Spotid poisid. Vaatame ümbrusest alguses. No aga anna mulle siis B&B kaart, see on natuke raske seda niimoodi vaadata, kui mina pean vaatama neid Sant Marti Benches. No vist on, see on mingi enam. Magba, mis meil on Magba meie kõrval. Jah. Me oleme ju kesklinnas ikka. Ei, see on hea, meil on Magba reaalselt kõrval. Väga hea. See on nagu leidžid, steerid. See on mis suur steer, mul on leidž, mul on tunne. See whatever that's. See on väga hea. No võrreldes Eestiga, see on nagu täiesti teine maailm nagu skeitimises. Seal on nagu actually street spot, sest kus sa leiad Eestis spotte nagu? Mitte kuskil. No ja kui sa vaatasid praegu seda kaardist, nägi seal iga nurga taga. Sa vaataks Eestis, sa leiaksid ühe spotti iga kilomeetri. Mõtle seda website'i Eestis ja mingi iga poole tunni tagant on võib-olla üks maybe skeeditud spot. No ja selles mõttes see muudab seda fakti, et see nagu võimalus seal on nii palju suurem.
kõike teha nagu. Ma imagine, kui sa nagu kasvad üles Barca skeedid seal, see oleks 10 korda parem kui praegu. Я тогда пас чуть-чуть сломал бы спика промашал. No raha ka eriti ei olnud siis, kui laul läks katki näiteks, siis mina tegin niimoodi, et võtsin ühe laava teili tagaotsa ja keerasin selle pika kruvidega vana tagaotsaga, siis oli selline nagu sandwich ja siis oli parem. Yeah, but I used to buy those old boards, and at the time it's already like the popsicle shape, and so we used to cut the old fish-shaped boards in the popsicle shape and switch the nose and tail, and that's where we're skating. Then it looked like a modern board. Yeah. Whatever we can find, we were just happy with that. It was just, I'm sure it was like more difficult than it should, but I never complained about it. I just enjoyed anything I could find. So yeah, I was happy. I don't know. Ma mäletan, et ma ise toin Soomest päris palju. Ma käisin ju, elasin seal, aga käisin umbes korra kuus ikkagi käisin Soomes ja siis ma iga kord toin laudas. Ja siis ma sain sellise diili ühe kohaliku poega pokkeriga, et nad müüsid mulle neid umbes nagu poole hinnaga ja siis ma toin need Eesti ja siis sain selle oma hinnaga nagu edasi vedetud. Põhimõtteliselt see on, kes siin nagu toetas seda Eesti rulat selles mõttes. Ja muidugi siinkohal saame edastada kohe tervitused emadele ja teistele lähedalastele, et need hinnad olid ju selles mõttes, ma olen vaadanud, et see on müstika, et rulalaud on üks asi. No ütleme, et aga rulalauad ei ole tegelikult oma hinnast selle tohutu pika aja jooksul väga palju tõusnud. Et kui ma mõtlen kõige muuga võrreldes, et ma mäletan, et olid ikkagi lauad ja maksid 1200 krooni näiteks. Mingid siuksed, et kui panna see mingisse süsteemi, siis see oli nii, et ma pakun, et võib-olla ema sai palka 5000 krooni. Et see võib ette kujutada, mis see tähendas, et laps mõtles, et tuleb rulaga sõita ja need läksid ju pooleks. I worked for a construction company and my monthly salary, I could buy like one board and I go try to ollie stairs and break it the first time. Yeah, imagine break it on the first day. First day breaking the board and then crying because I big gotta... tears. See, et meil oli nagu raskem sellega alustada, viiski meid nagu rohkem sinna skeenesse sisse ja see on nii-öelda osa sellest DNA-st juba. Et sa ei saa sellest nagu lahti, et tänu sellele, et need asjad ei olnud nii lihtsasti kättesaadavad, pidid sa nagu kordi rohkem selle asja nagu enda peas nagu läbi mõtlema, et kas sa tahad seda üldse teha. Et kas ma tõesti tahan siis oma vanematelt küsida 1/4 nende palgast, et ma saaksin osta selle ühe rulalaua. Mina pidin õppima voltidele maanduma, sest ma ei saanud endale lubada laua pooleks hüppamist. Mul hüppan laua pooleks, siis järgmine päev emaga nagu poodi ei lähe. Ja mul käisid need lauad ikka väga kaua. Ma maandusin voltide peale, aga ma olin kerge ka. Tollel ajal jah, see nagu rula ja palgasuhe oli nagu paigast ära. Praegu ei ole see nagu kallis asi, mida osta, ma arvan, mingi täitsa tavalisel perekonnal, nagu, et see ei ole mingi... See luksusese, selles. See laud on välja müüdud, see kujundus. Need lähevad, need on vist ka otsas. Neid ma vaatasin surfis on veel. Aga saad täishind on laual 60 enne. See on praegu 40 prise. Tasub just. Aga lähed hüppad selle trepist alla pooleks, on päris halb. Ema ei osta kohe uut rees. See oli lihtsalt sööka, et ma ei tea, miks ma ise... Aga mõtled vahest, miks ma sõitsin, üldse ei mõelnud kunagi, üldse ei mõelnud. Lihtsalt
rula kuskil väljas, kõik asjad, info jooksis must mööda, sest ma olin õues kogu aeg. Ei teadnud, mis seal ajakirjades, televisioonis. Ainult see nagu nautisid enda seltskond umbes. Nüüd ma olen hakanud rohkem huvi tundma. Mida ma ei saa ennast reaalselt? Rasmus, kuidas sul tänane päev läinud on? Väga hästi tead. On hästi läinud. Siuke hea on olla. Mugav, mõnus. Siuke hubane kodu ja ole midagi kurta pead. Maapealne paradiis on rock'n'roll. Väga excited oleme siin kõik. Ja ma tahan tänada kõiki, kes on andnud meile selle võimaluse, sest see on tõesti üks kord elus võimalus. Hea tööd tänaseks. Tu pelo, tu cara, tus palabras son aire y van al aire. Mis lágrimas son agua y van al mar. Cuando un amor se olvida, sabes chiquilla dónde va, sabes chiquilla dónde va. Sin mirarte yo te miro, sin sentirte yo te siento, sin hablarte yo te hablo, sin quererte yo te quiero, sin mirarte yo te miro. Me oleme MACBA-s. See on kunstimuuseum ja me tulime näitust vaatama. Lähme vaatame siis. Ma mõtlesin, et see on üks nendest kohtadest, mis ma näen videos ja ma ei olnud kunagi mõelnud, et mina päriselt jõuan siia. Mis on rulatamine nagu gängiga ühes kohas? See on see, kui me oleme kõik kambakesi oma vigadega üksteises nagu alasti ja palju. No näiteks ütleme, sina ei oska midagi, ühte mingit trikki teha, mis on siuke basic asi, mida kõik teevad. Ja siis, kui sina päeval ületad ennast, siis kõik kollektiivselt on üliõnnelikud selle üle, et see lõpuks selle ära maandus ja plaksutavad sulle. Ise olles võib-olla, tehes seda nagu ala silmad kinni. Me kõik areneme koos. Mida suurem on see toetus, seda suurem on see areng ja seda suurem on nagu see nagu kollektiivne grupi nagu hüpe. Et see on äge, et mõni päev on nii inspireeriv, et me areneme rohkem kui terve aastaga kokku. Aga seda ma mäletan, et reaalselt, kui sa räägid Olli õppimisest, siis me ikkagi alguses, mina olin küll kuidagi mingi punt, me üritasime mõelda, kuidas see käia võib ja oli ka neid hääli, kes ütlesid, et see on võimatu, et siin on mingi nagu asi on kindlasti neil kuskil, mis on neil jalge all nagu. Me õppisime tegelikult tervikuna trikke ikka väga aeglaselt, võrreldes sellega, kuidas nüüd kaasajal ma näen seda, et kui kiiresti see käib, et siis see võttis ikkagi kõik palju aega nagu. Tollel nagu ei olnud, ainuke eeskujud olidki mingid paar VHS-kassetti, mida sa laenasid üksteisele, et nagu keegi ei osanud nagu väga sõita.
ja siis ainuke variant kuidagi nagu neid eeskujusid saada oligi nad ise mingi ürituse pärast nagu Eestisse tuua nagu. Ma arvan, et Simple Sessioni roll ongi suuresti olnud sihukese nagu eeskujude koju toomisel, et alguses oli veel nagu eriti oluline, sest siis ei olnud nagu mitte midagi. Yes, Eesti. Tahate arutada? Et siis nagu need lääne kutid Eestis, kellega mitte siis nagu, keda mitte ainult ei saanud vaadata, vaid teatud seltskond said reaalselt koos sõita nendega. Et see oli nagu väga oluline asi ja ma arvan, et nüüd on ta võib-olla selles mõttes natuke vähem olulisem, sest kutid käivad ise ka Barcelonas sõitmas ja nii edasi, aga ikkagi ta nagu loob ühendusi ja connectioneid, et Tets hakkab oma patience hakkab närvima. First of all, I want to thank my homies for always being here for me. Second of all, I want to thank our sponsors for this amazing trip to amazing city, Barcelona. I'm so in love with it. Skateboarding, language, foods, everything. You should come here. Kui ma triki ära teen, tunnen nagu kõik oleks võimalik. Seda ei saa kirjeldada. Sa pead ise proovima nagu. Seda ei ole võimalik kirjeldada. Seda võrreldakse narkootikumidega nagu. See on lihtsalt nii hea. No, et algas on see eufooria ja siis jõuab järgi kõik see, et kui palju aega sa raiskasid selle peale, kui valus sul oli, kui sa kukkusid, kui raske see trikk on, kui hea see välja näeb, kui keegi sai klipile ka selle, siis see jääbki sulle lihtsalt forever. Aga tegelikult see jääb sulle forever anyway. Nagu et see on igal juhul sinuga alati kaasas, et sa actually tegid seda. See kõik, see moment, kuidas sa proovisid seda, kui kaua sa proovisid, kes olid seal kõrval, kui sa seda proovisid, kõik see jääb alles. Tee mulle veel üks suur hoog sisse ja siis lase mul sõita. Ja nüüd! Ma mõtlesin, et kui nad tahavad, siis nad ise hakkavad sõitma. Et millal sa esimest korda rulatasid? Ma arvan, et sa rulatasid siis, kui sa hakkasid jalgu hoidma, hakkasid püsti käima. See oli mingi aasta ja peale. Siis vaata, mäletad, sa olid mul siin rula peal niimoodi. Ma hoidsin sind. Et ma lükkasin hoogu ja võtsin su siia vahele. Siis oli, ma arvan, kui sa jalad alla võtsid. Aga mul ei ole seda nagu põhimõtet, et temast peaks nüüd rulataja saama või teisest pojast. Võib-olla saab. Võib-olla saab, jah. Sama tugev mees kui ta ja siis veel rulataja ka. Tüübid on väga normaalsed inimesed ja neist tulevadki väga normaalsed mehed, sest et nad on valinud sellise ala, mis neile ei halasta ja minu arvates tagantjärgi ma võin öelda, et rula nagu vormib sind tegelikult nagu reaalseks eluks. Igal juhul see oli sõpruskond ja selgus ka see huvitava tõsiasjana, et meid kõiki ühendas ka veel lisaks
mingisugune siis disaini ja kunstihuvi. Olid ka muud aspektid peale rula, mis meid kuidagi nagu ühendas. Need inimesed, kes tol ajal olid need aktiivsed skeitarid, nad on olnud nagu pärast ka sellised kuidagi põhitegelased kõik oma alal. Et siis, kui nad on hakanud midagi muud tegema, et nad kuidagi kõik need, kes omal ajal olid need põhiskeitarid, siis nendelt sai väga põhjalikult tüübid nagu kõiges, millega nad peale hakkasid. See on nagu hästi lahe mõelda. Number One on siuke kooslus, millest ei saa üle ka ümber, kui Eesti rulast rääkida. Jan Tomson ja Luigend ja Ats ja Reket. Number One'i video Lõuend ja hiljem ka Lõuend 2 olid nagu esimesed siuksed nagu tõsised rulavideod Eestis. Originaalne lahe Eesti musa, mis oli ka siuke uus asi, et kasutada Eesti musa tol ajal oli, kõik kasutasid mingit lääne mussi, aga täiesti omaette tase, mis siiamaani on täiesti vaadatav. Rulatamine on andnud mulle tegelikult kõik selle, mis mina inimesena praegu olen. Et tänu rulatamisele samaaegselt tuli ka hip-hop minu ellu, kõik sellega kaasnev muusika, graffiti. Tänu sellele mul tekkis huvi foto vastu, mul tekkis huvi kunsti vastu, mul tekkis huvi ju tegelikult spordi vastu, mida ma alles nagu aastaid hiljem nagu sain aru. Vaata, selle learning curve on nii raske, et sinna nagu juurde jääda, et saada mingi tase, et jääda nagu püsivaks, et tegeleda nendega edasi. Ja see nagu kamp ja see kogu kultuur. Skeiditüübid on alati normaalsed tüübid. Nendega leiab alati ühise osa. Nad on tolerantsed, nad on head inimesed. Või niimoodi üldistavad seda öelda. Ja need noored, kellega mina olen kohtunud, on väga cool. Mäletavad meie sõitmist ka isegi, on vaadanud neid videosid ja nii edasi. Mis sest, et nagu nad sõidavad poole paremini ikkagi annavad respekti. Mul endas laagir õhku, ma ei tea, mida ma killin, pommin seda. Suren ära. See rulatamine kindlasti tekitab sellise vabaduse tunde, eriti kui sa leiad endale sõpru ka, kes rulatavad. Teil tekib kohe nagu side, ükskõik kui vana sa oled. Rulatamisega mul tunne, et tekib palju kiiremini selline nagu hingeline side, selline sõprus, mida niisama ei saa. Me oleme sõbrad. Me oleme lihtsalt mingi hästi ammusest ajast skeiting koos, pidutsenud koos, lihtsalt hänginud koos. Mäestused, mingid asjad, millest me läbi oleme olnud, hoiavad meid koos. Ma tean, et need on minu inimesed. Nad on olnud minuga siis, kui mul oli raske. Nagu kui nii palju heiti tuleb igal pool, klassikaaslased, õpetajatel, mingi direktoril, siis ma lähen koju. Täpselt sama ma kuulen emalt, täpselt sama ma kuulen isalt. Nii et siis selle asemel ma olin kas nende inimestega, kes panevad mind hästi tundma või rulatasin. Minu jaoks on nad mu nagu parimad sõbrad, nagu teine pere. Nagu individuaalne tegevus, vaata, et sul ei ole vaja seda mingisugust nagu mingit sellist kambakuuluvust või midagi sellist, aga see paratamatult tekkis lihtsalt, kuna tegelikult neid inimesi, kes sellega tegeles, oli nii vähe. Võib-olla me ikkagi mõnes mõttes saime aru ka, et me selles mõttes oleme nagu üsnagi nagu pioneerid mingisuguses omal nagu sellisel territooriumil siin Eestis mingisuguses uues ja ägedas asjas. Skateboarding was more like an art, you just go do something for yourself. There's nobody tells you what to do. A lot of kids kind of from like broken homes, like
you know, parents those days like kind of tend to push kids towards like playing sports. And when you're on your own, you try to find like, you know, something else to do. And I don't know, you just want to be like outside all day, find a different spots to skate. It just, I don't know, it was just freedom. Ma arvan, et sport oli nagu kõige viimane asi selle juures, mille peale keegi mõtles või? Ja pigem oli see paljude jaoks, ma arvan, spordist põgenemine, noh, selles mõttes mingit, et nii-öelda see vabadus, noh, see on nagu klassika selle rulasõidu juures, No, ma arvan, et see rulatamine oli sild nagu selleni, et see õues olemine, õues liikumine, enda lähedal, enda keskkonnas, enda ümber leidub selliseid kohtasid, kus saab teha toredaid asju, ei ole vaja sõita kuskile kaugele välismaale. See oli niisugune nagu nooruse rõõm, et meil on midagi nagu täitsa uut. Et ma on vabadus ja mul on midagi jube lahedat teha. See on meil nagu oma leidmise retk. Plaan on see, et teha kõike, et saaks rulatada. Muidugi rulatada, et rulatada oleks hea. Selles mõttes, et sa maksaks ise ära ennast. Terve elu suren rula peal. Muud moodi ei tahakski. Ma ei oskaks mõelda seda kuidagi niimoodi, et ma üldse ei sõidaks. Vähemalt praegu. Mul ei ole sükest nagu mõtet küll vähemalt, et ma nüüd umbes millalgi päeva pealt umbes 3 aasta pärast lõpetaks selle. Mingi hetks ikka lõpeb, ma ei usu, et ma olen 50 ja ikka käin... No veel ma kindlasti ei kavatse lõpetada, aga ma ei usu, et ma ka päris kuni surmani kavatsen seda teha. Ma sõidan nii kaua, kuni ma olen täiesti lillkapsas, niimoodi, et ma ei räägi ega liigu ega midagi. Ja siis mul mingi naine peab mu mingi tagumikku pühkima ja mingi sellist asja, nagu ma sõidan nii kaua kui võimalik, et ma ei jäta elu sees maha seda. Sõita oma selle panduse peal. Hästi, me läheme kohe minema.